Halo sobat bau Bawang kembali lagi di channel anime Gepeng Pada kesempatan kali ini Mimin akan membahas tentang baryon mode Naruto baryon mode akhir-akhir ini cukup sering dibicarakan oleh netizen serta sempat menjadi trending topik pada media Twitter berikut adalah empat fakta menarik terkait baryon mode Naruto yang pertama Mari kita bahas dulu perihal apa sih baryon mode itu? Baryon Mode adalah transformasi unik yang dapat diakses oleh Kurama, selaku biju ekor sembilan dengan Jinchurikinya yaitu Naruto Uzumaki. Sesuai dengan namanya yaitu Baryon atau dalam versi bahasa Indonesianya disebut Baryon, adalah pencampuran dari subatom yang terdiri dari tiga quark atau tiga partikel elementer penyusun zat, partikel ini sangat pendek umurnya serta memerlukan energi yang tinggi untuk membentuknya. Dalam kasusnya Naruto, Mode Baryonnya yaitu percampuran antara cakra Naruto dengan cakra bijunya, yaitu Kurama, di mana berkat pencampuran dua cakra berbeda itulah lalu kemudian lahir partikel baru atau cakra baru, bernama mode Baryon. Sama seperti penjelasan aslinya, mode Baryon juga membutuhkan banyak energi serta umurnya pendek, itu dibuktikan dengan kasusnya Naruto yang tidak bisa mempertahankan mode ini dalam waktu yang cukup lama. Baryon mode pertama kali keluar yaitu pada chapter 51 atau pada animenya yaitu muncul pada episode 216. Yang kedua adalah berkaitan dengan penampilannya. Dalam mode Baryon, rambut Naruto menjadi lebih runcing serta di setiap sisi kepalanya muncul telinga rubah. Tanda hitam pada kumisnya menjadi lebih tebal dan juga pigmen di sekitar matanya menjadi hitam serta membentang ke arah telinga rubahnya. Selain itu, warna pakaiannya atau jubah cakranya berubah menjadi oranye yang lebih mengarah ke warna merah seperti api. Sedikit tambahan penjelasan mengenai warna jubahnya yang berubah dari kuning menjadi merah. Warna merah bisa diartikan lebih mengarah kepada api, serta api merupakan simbol dari Konoha karena Konoha berpedoman pada tekad api. Selain itu bentuk Baryon Mode sangat menyerupai monumen pada pemakaman milik desa Konoha. Yang ketiga terkait keuntungan mode Baryon ini, Naruto selaku penggunanya, ternyata mengalami peningkatan cakra yang sangat drastis, bahkan Sasuke dan Ishiki pun tampak terkaget-kaget dengan jumlah cakra Naruto. Saat digunakan dalam pertarungan, Mode baryon secara drastis meningkatkan refleks, kecepatan, dan kekuatan Naruto hingga sedemikian rupa, bahkan melampaui kemampuan Ishiki. Besi hitam serta kubus-kubus aneh andalan Ishiki pun juga tidak mampu untuk menahan kekuatan baryon mode Naruto. Kurama sempat menjelaskan kepada Naruto, "Kalau semua cakra terhubung olehnya, sehingga kontak dengan lawan akan menghabiskan umur lawannya." Itu sebabnya Naruto terus menggunakan kemampuan Taijutsu karena kemampuan itu terus berkontak dengan musuhnya. Bayangkan saja jika Rock Lee atau Guru Gai yang menggunakan mode Baryon bisa jadi akan membuat Ishiki lari terbirit-birit. Sedikit tambahan informasi lagi. Umur Ishiki yang semula masih menyisakan beberapa hari, kemudian tinggal cuma 5 menit lagi setelah menerima banyak pukulan dari Baryon mode. Yang keempat yaitu terkait efek sampingnya. Jika ada keuntungan, pastinya ada kerugiannya juga. Mode baryon ternyata menimbulkan efek kerugian yang sangat mahal, di mana biju atau kurama nantinya akan meninggal. Kurama sempat menjelaskan kepada Naruto kalau yang akan meninggal nantinya adalah Naruto, selaku pengguna jutsunya. Namun, pernyataan Kurama tersebut adalah bohong belaka, mengingat jika nantinya Kurama yang akan meninggal, Naruto tidak akan mengaktifkan baryon mode. Meskipun biju dalam dirinya sudah tidak ada atau Naruto sudah bukan jinchuriki lagi, tapi Naruto nyatanya tidak meninggal seperti kasusnya beberapa jinchuriki sebelumnya. Melihat efeknya yang seperti itu, baryon mode sepertinya hanya bisa digunakan sekali oleh seorang jinchuriki, mengingat setelah digunakan, biju dalam seseorang akan menghilang. Oke, cukup sekian penjelasan dari Mimin Gepeng. Terima kasih.